Saluton al ĉiuj malmogloj, jen vo die vi, diaĉo, kaj hodiaŭ nokte mi simple volas paroli pri Kristnasko, ĉar morgaŭ estos Kristnasko, sed antaŭ mi komencos, mi simple volas montri ion al vi. Mi ricevis esperantan kristnaskan karton. Ĝi diras gajan kristnaskon, kaj en la karto la bildo estas la bebo Jesuo kun dinosaŭro, ĉar se vi estus unu el tiuj kristanoj kiuj kredas ke la mondo nur havas 6 miliardojn, vi povas kompreni kiel estas dinosaŭro kun Jesuo, sed por tiuj aliaj mi ne povas klarigi. Sed nun mi volas legi la enhavon de la karto, ĉar ĝi estas en Esperanto. Cara Ivudia, kai familio, la plej alloga familio en la tuta mondo. Via bellezzo, via charmezzo. Ne, gi ne diras tion. Kristnaskajn bondezirojn al vi ĉiuj el la originala kaj plej bona Sudkimrio. Nu, por tiuj, kiuj ne komprenas, mi loĝas en la ŝtato Nov-Sudkimrio, sed la virino, kiu sendis ĉi tiun donacon al mi, au karton, ŝi loĝas en Sudkimrio, ne la malnova, ne la nova, simple Sudkimrio. Do tio signifas, ke mi loĝas en la plej moderna versio de tiu ŝtato, ĉar mi loĝas en la nova Sudkimrio. Do tio, mi supozas, signifas, ke mi estas la plej mojosa el ni du, ĉar mia ŝtato estas pli nova, pli bela, kaj ankaŭ ĝi havas min, do jes, mi simple volas diri tion. Do, morgaŭ estos Kristnasko kaj mi flugos al Tasmanio, sed nun mi volas demandi vin ĉiujn iomete pri tio, kion vi kutime faras dum Kristnasko. Ekzemple, mi kunvenas kun mia familio, ili ĵetas lampojn en la arbojn, ĉar estas multe da arboj ĉirkaŭ nia domo, nia roldomo. Vi vidos morgaŭ tion, kion mi volas diri. Kaj estas fakte ili loĝas preskaŭ en la mezo de arbado, do ne estas manko da arboj, mi supozas. Kaj ni kutime simple sidas ĉe la tablo kaj manĝas porkaĵon, kaj poste manĝos multe da ĉokolado kaj post tio, mi simple sidas kun miaj fratoj kaj videoludas iomete. Ne vere tio multe okazis, kiam mi estis infano, mia panjo pli, mi supozas, vigle prilaboris la feston. Ŝi fakte aĉetis donacojn kaj ĉirkaŭigis ilin per papero, sed ne plu. Ŝi simple prenas ĝin kaj diras: jen la via, kaj la via. Forfikiĝu! Do jes, tio estas ĉio kio okazos al mi, kaj verŝajne vi vidos ĝin morgaŭ, ĉar mi filmos ĝin, ĉar mi fakte alteriĝos aŭ surteriĝos en Tasmanio iom post la kvina. Do tio estas iom feka afero, ĉar mi devas flugi de Sidnejo al Melburno kaj poste al Tasmanio. Mi povas flugi rekte de Sidnejo al Tasmanio, sed mi elektis la alian vojon, ĉar ĝi estas pli ĉipa. Kaj nun mi pensas, ke mi faris grandan eraron, ĉar fakte necesis almenaŭ 3 horoj pli, do mi estas stultulo tiurilate. Do jes, jen ĉio. Mi simple volas demandi vin pri tio, kion vi kutime faros kaj kion vi vere faros. Eble vi havas grandajn, grandiozajn planojn pri ĉi tiu Kristnasko. Diskonigu ilin sube, kaj se vi ne festos kun iu kaj vi estas sola kaj vi simple sidos en via domo kun kuko kaj kantos al vi mem kaj simple sidas tie kaj diras bon dezirojn al mi, vi povas partopreni en la komentejo sube kaj mi donos al vi bon dezirojn se vi volas. Sed jes, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin. Discord, oh fek, mi ĵus batis min. Diskonigu ĝin, abonu mian kanalon kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj avo frosto montros al vi kio vere okazas en la norda polo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tuj estas en Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig, Robinson, G.B.Ante, James, Harland, Ludisto, Margarita, Killpack, jzknuckles, Robert Nielsen, Robert Paul, Sarah, SC, Shane Powell, Tommy Lindsley, Andy, Martinez, kaj you know who. Kaj vere mi ne scias kiu vi estas. Kiu estas you know who? Sed jen ĉio.